152 бинонтӕн ракодтой иумӕйаг комкоммӕ ӕххуыс. Уый тыххӕй фехъусын кодта Цӕгат Ирыстоны фӕллой ӕмӕ социалон рӕзты министры хӕдивӕг Мамайты Анжела. Уымӕй уӕлдай ма ӕххуыс кӕнынц, ӕртӕ азы хистӕр сывӕллӕттӕ цы бинонты ис, уыдонӕн дӕр. Министрады ӕвӕстиатон бастдзинады номыры руаджы дарддӕр каст цӕуы коронавирусы аххосӕй хъыгдӕр чи баййӕфта, уыцы адӕмӕн дӕр. Министрады минӕвӕрттӕ куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй уымӕн хъӕуы сӕрмагонд курдиат бадӕттын ӕмӕ уӕд хъӕппӕрисмӕ ӕркӕсдзысты. Здесь речь идет о тех семьях, которые, ну, не имеют никаких выплат в настоящее время, в том числе выплат, допустим, от пенсионного фонда, от фонда социального страхования, не имеют официального заработка. Но семьи подрабатывали, да, там родители содержали свою семью и в настоящее время вот в связи с ограничительными мероприятиями потеряли этот доход. Мы принимаем заявления от таких семей. Форму заявления граждане могут получить на нашем официальном сайте. Она размещена на официальном сайте. Она размещена также во всех территориальных органах социальной защиты. Это комплексные центры социального обслуживания населения и управление социальной защиты населения. В каждом районе у нас, в 12 районах, есть вот эти территориальные органы.